Amasapen in Pathen kathangvah in, mihem hinkho imacha hilou, Pathen in damna eipeh uva, chulai muna tukum kum 2024 kum a Pate Nikho kimanna a ECA houbung, K Munpi, Karbi Anglong, Assam muna deisahna neitah in kounau chunga thupi sei dinga neihin ngaichatnau chunga kei jong kaloinu toh hung kalsong thei a kaum jal uvin, Pathen kathangvah in, chule houbung upa pu ahin, houbung lamkai ho ahin, houbung mite nabonchauvin tabang ngaichatna neinei uva neihin kounau chunga nabonchauva chunga kipa thu kahin phongin. Kei jong Pathen jal in Kol lah ahin, Assamese ho lah ahin, Boro ho lah ahin, tengle Karbi ho lah ahin, mun chom chom a kum hiti chan chu atamjo a eimi ho lah hilouvin midang lah a kakiha manchah in, Pathen in ilah uva thu asei ngei ding jong katahsan in kakinem in. Hichun tuchung ikimanchah nauva hi, phat thum iman diu ahin, hiche phat thum iman nauva hi thuseina thum vei um ding ahi. Hichea ithupi diuva ihin deilhen u chu ipi ham itile, Pathen phatthei chang insung ti thupi a inei diu hi ahi. Kasopite ho, phattheibohna lam chom chom leiset chunga hin tamtah aumin, hiche ho phattheibohna tamtah jat chom chom um lah a phattheibohna manlu pen hi Pathen a kona phattheibohna hi ahi. Ipi jeh a hichu kasei ham iti ahile, hiche Pathen a kona phattheibohna hi akhang akhang a um ahi. Ihet theina dingin Pathen in Abraham phatthei ana boh in khang ijat seh ahitam. Tuchana Abraham Pathen in phatthei abohna Israel chate chunga kilang jing ahin, hung kilang jom jing ding hi ahi. Chuti hi ahile tunia hi napan gou nalosah chu nakhang a kichai thei ahi. Government a kona phatthei nachanna chu a party ahat sunga vang chun dong jom jing nante. Party chom in vai hin pu tengle nang nagel phah lou maithei ahitai. Ajeh chu ama party bou hin gel ding hita chu. Amavang Pathen mina kingailutna le Pathen a kona phattheibohna hi tonsot a um jing ahin, hiche jeh a chu hiche thupi a iman u hi kei jong kadeitah khat, kachepi nom jing khat chu ahin, hiche jeh a chu hiche thupi in sei diu ahin. Hichea iseina diuva hi, Bible chang hin simdoh u hitin, tuni lha abitah a Pathen phattheiboh chang insunga ithupi bahkai diuva kahin seinom chu Pathen lungdeilam insung ti hung hiding hi ahi. Pathen lekhabu theng gasim u hitin, Psalm number 128, kajinei masanga min eidong uvin, najinei tenga dinga insung Bible chapter dinga ipi nalhen am eitiuvin. Hiche chun ken Psalm number 128 na kalheng e katin, kajinei masang kum 5 masanga kalhen ahitai. Tuni chan gei in hiche kachepin, kathi kahseh a kachepi jing ding ahin, katu kacha khang in jong ahin chepi dinga kadei, kangailut mihem hon achepi dinga kadei Bible chang mun khat chu kahin sim ding ahin, Psalm number 128 ahi. Pakai ginga adan thuchengse banga chonpa chu koi koi hijongle anunnom ahije. Nangin nakhut soh natoh ga naneh ding, nang dia jong pha a nom nasah ding ahi. Na insunga najinu jong lengpi gui ga phatah bang ding, nabukong dokhang kimvela nachate olive thing bahlha bang diu ahi. Ven, hitobanga hi Pakai ging mi chu phattheiboh chang ding ahije. Zion a konin Pakaiyin phatthei naboh hen. Nahinkho lhum keiyin Jerusalem phat namu teitei in, natuson geiyin jong hin mun lang Israel chunga chamleng hen. Pathen in athutheng tah isim u phatthei eiboh peh u hen lang. Hiche hi baihat na kakipoh ahin, hijongle Bible tah a simlhah chu aphai ti dol a kahin sim ahin, kasim dan a kona chu abaihat hi maithei ahi ti jong chu nahin ginmo maithei ahi. Ipi jeh a chu kasim a, avel vel a kaumna a kasei ji ham, ajeh chu ka Bible chang deitah khat ahin, phatecha ingai uva ahile, insung mite hon iphatchompi diu katahsan in ahi. Chapang ho jong phatchompi um uvin atamjo, nungah gollhang ihiuvin. Pathen thu ngaidan, Pathen thu a detail a isei masang un lampi ihet theina diuvin tekahna gasei inge katin. Pathen thu iti ngai ding ham. Pacha khu ganhing gancha jucha vacha thum in aga boipi uvin. Khat chu ahi ahile julei ahi. Julei mukha sese nakhut ga tung teng uvo, julei mukha hon. Julei na, squirrel. Phai. Pacha punga khu julei khu vah lele a ban suh pul ji chu. Pul lem lum a lha jeng chu. Chom le chom le a pacha suh pul bep siva hung pang. Ahile bana chu ahile pengpalep hung kina ama na suh pul lou chu ta le nga a chunga khu ga chu ji chu. Ima suh pul kham hilou chu. Kichetna a aga nei chu. A chunga khu, pacha chunga khu chu lele ji chu. Ahile chai chai na a chai le khui khu hung a chu. Ama chun asuh pul jong asuh pul lou, kichepna jong aman lou. Pacha ahom sunga kha lut veng veng a, aju aga chop chu. Aju aga chop chu apoh kit na, aju bel asem nauva chu ju ahin sem ta chu. Khoiju khu pacha a, ju a kona kisem chu. Hia chu pacha pa teng le khoi ho khun abop khu ipi ham. Apacha a aju um khu akilah chu. Pacha tamjo a hi aju um ahi chu. Chapo uva, khoiju lhum kei kisem chu. Pathen thu kisei chu donsah louva, ija sep louva, julei banga asupul maimai, totnopna neiloi jong um ding chu. Julei tobanga i um lou diu ahi. Abana chu ahile pengpalep ache kit in, achunga aga chu lele in ahi. Nom asa asa chu. Loi khat chu ahile houin akai le nom amo asa asa ji. Na, chu sei angei dan dan chu ti chu. Ahile ahung lhun teng, ipi chu ha ngei nasa ati le, sei ding pen jong he deh lou chu. Ipi na phatchompi ham ati ahile, tekah thu asei, nuijat thu asei pou chu sei ve ta. Na, aphatchomna um behseh lou chu, ha nui a nui a kichai jeng chu. Thusei them ho chun mi aga nuisah jap jap chu angai chu, amavang nui a kichai jeng chu lap lou ahi. Amavang achaina a khoi thu chu kasei chu. Loi khat chun ahile phatecha akol a angai a, amit na jong angai a, anakhang a jong angai chu. Akam a jong angai chu. Kilahdoh teitei ding ti chu. Pathen loupina dingin seileng Bible College mun ni kana kaina a hi first position kala ahi. Ibola kala ham? Lecturer hon lecture abol teng phatechan kangai in. Kangai chai chai le kaloi ho toh volleyball kichepna apam dunga kakicholdo teng ule, ama thusei bang bang chu kale sei kit jin. Eihilpa sanga bon nasei chen joi ati jiuvin ahi. Ipi dia ti a chu kangai ham itile, midang hilson theina dinga kakingai chu. Phatecha ikilah lut gona, eiman jong phatchompi ding tengle midang hilson thei dinga ngai ding ahi. Khoi banga ikilah lut diu ahi ti chu thumakai dola iga seinom u ahi. Tun kaseinom pen chu ipi ham iti ahile, Pathen a kona phatthei chang insung kiti chu kasopite ho, ipi dinga hitibang chan geiya ngaisang um ham? Ajeh chu Pathen a kona phattheiboh chan kiti hi lhagao phattheibohna ahi. Mihem tahsa a changlhah jenga hinglou ding ahi. Pathen kamsung thusoh a kona bou hing ding ahi ti chu. Tulai hin tihin kagel in, nanei chu Pathen toh nanei khom lou ve le, nanei chun navallhum ding, nanei chu nathina a pang ding ahi. Eihon hausat ithupi sah un, tengle nei le lam tamtah lamdoh ding ithupi sah un. Ahilouleh inchen ding ithupi sah uvin ahi. Ahinai, inchen bol ding, lekha sim ding ahin, lekha ha sima sima, ama kisim mang jeng tamtah aumin ahi. Pathen jong hepha talou. Ahilouva ahile ahao ahao jeng, ahaona kisonpi a Pathen hepha talou chu. Hao ngol tamtah um ahi. America gama Billy Graham in thu asei lai chun aman lekha asunna chun, tin asun in ahi. Pathen panglouva haona hi apansot lou dan aman asutna chun, America gamsunga mihao cheh 10 alhengdoh uvin, amaho haona kigom chu America pumpi haona kisungkhom jongle apha hih lai ti chu, mi 10 seh seh nei chu apha lou lai ti chu. Ama vang a story in suh nauva ahile, kum 50 jouvin mi vaicha akisuh gam tauve. Mi ni chu mental problem anei. Khat chun beggar ahung pang tai ti chu. Ipi jeh ham? Anei u chu amahon akichin tup jeh helou. Pathen toh anei khom lou jeh uva, miching pen gam America gam a, mihao pen hon jong, anei chu kum 50 jong akichin tup jou lou hi ahi. Hijeh chun ka sopite ho, Pathen ka thangvah in, Pathen in phattheina boh nom ahi kati nom in ahi. Kei munpi kahung lut a chun, masang in ana mu jong leng, hitobang behseh a mi cheng lou lai. Lamlen pang ho bou kana mu ahi. Ahile tua kahung lutna develop a che kavet le na in ho jong kakipah mong mong jin, O Pakai, nei sol kha na nom lom e kati ne. Pathen in phat phat a mite akihoupi nom ji ahi. Ka sopite ho, lhagao phattheibohna hi athupi pen in koi u hite. Bible in asei hi Pakai Jesu Christa, amasatah in Pakai gam le achonphatna hol masa uvin ati ahi. Amasa ding chu Pathen ahin, Pathen a kona lhagao phattheina hi ahi. Nachate lhagao ana navah hinam? Nachate lhagao bu le me nagonpeh hinam? Tengle abana chu lhagao phattheibohna kinga poi. Tahsa lam phattheibohna jong Pathen in apeh ahi ahi. Bible khu sim leu chun mihao ho, Abraham te ho hao, agancha nei u khu tu khang a jong eiho anei jou ding umlou pi chu, aja aja sim hi chu. Mai hi jong ahao. Pathen he ho ana hao dan dan chu, Solomon hao dan jong chu gave ta ho. Ipi jeh ham iti ahile tahsa lama Pathen in phatthei abohna kidang tah hi ahi. Tu khang a jong individual achanga phat hi kikhat mama jing ahi ahi. Ahile chu tahsa lam phattheibohna jong chu Pathen in eipeh tha diu ahi. Abana Pathen phattheibohna kiti hi kipana le lunglhaina, cham le lungmonna ahi. Mi in phatah tah a chenga cham le lungmonga um talou a um in ahi. Minu khat hi achate lolhing mama jing khat hi aumin kakihoulimpi in, Henu, nang vang lunglhai mong mong in tan ati. Ajeh chu ipi ham atile in phatah in nacheng in, nadudu nanei in, gari la tamtah nanei uvin. Boi, nasei chu adihna khat aume. Ahivangin, hiche in phatah sunga hin lungmonna um tapoi, kachate ju akham gam tan. Ka imut theilouna tamtah um tan ahi. Pam langa kona vetna chun ahoi lheh e, amavang asunga hin lungmonna um tapoi. In hoi in pha hin imutna eipeh theilou chu kasopite ho. Imut nomna kiti chu ipi ham, Pakai nalungset te chu anom imut sah e ati chu. Ipi jeh ham itile, kaloinu hin eidong jin. Nangpi hi song, tia, song lah alum jongle chun khu nahet, kahet phah lou di dan ahi. Ikihou hou ham iti ahile hin hou kit tengle, nana hai ve thu jing e. Pathen mi lungsetna kachan jeh a, nomtah ka imut. Kei ka imut ding tile Pakai, naosen anun adil imut a, aphei chunga lupsah bangin naphei chunga neilupsah tan. Lungmong tah ka imut jing e. Lungmonna kiti, lhamonna kiti hi Pakai a um ahi. Hiche thugu hi nakilah khah uva ahile, hoilai a um jongle chun mental problem a, phatechan chate hon jong kathusei hi ngai uvin lang. Chate naote ho, ideidei kineng hen lang le kipah inte nati diu hilou pi, mihao tamtah, lunglhai talou, lungmong talou, ama kithat um a chu. Nisih patep ma hi, hapta khat patep ma hi, ama le ama kithat um a chu. COVID-19 jeh a damlouna um lai a chu North East a jong ama le ama kithat, tamjo chu khangthah khangdong chu, alungdong val jing a. Loi khat jong Christian jong um ahi chu. Hiche ho lah a chu, Pathen natong ho chate jong um ahi ta chu. Tijat a um dan dan hi. Ipi jeh a chu chu kasei ham, kasopite ho, kanaote ho. Pathen toh na umkhom lou le, ajo teng lunglhahna lentah nahin nei teng le nathoh jou lou. Kei jong ana umkhom hih leng kathoh jou lou, tamtah kathoh hi chu. Kathoh lou di tamtah kathoh jouna chu Pathen hi ahi. Hiche jeh a chu lungmonna kipana hi Pakai amatah in eipeh u hi ahi, ihet diu hi ahi. I Bible chang simnauva chu ivetna ahile, Pakai kinga dan chu chengse banga chonpa chu koi koi jongle anunnom ahi, ti chu. Nunnopna kiti hi Pakai ging hon anei ahi. Hilai a hi katu chana kajui ahi, kajui jou hih lai kati chu. Pakai ginga adan thu chengse banga ti chu. Aboncha. Kanit lou hi atam nalai dan kei. Luha na. Mihon, "He pa, nang tabang hi kei le pa ding hi ja," ati. Lunghan pehna um di dan jong kathep lou lai. Ajeh chu lunghan peh teng iji dinga jong ngai mama ana kiseidoh kom um ji chu na. Ilunghan a ichate iphoh teng jong ana kiphoh val kom um ji chu. Pastor ihi vanga chu Pathen thupeh init jou louna tamtah um e. Adan thu chengse banga chonpa chu. Pate hon thulai lah khat a pa hi di dan hi koi koma ikijil diu ham, Pathen koma ikijil diu hi ahi. Ngailutna a dim sing. Ahopsa alunglet dan jong chu kidang a. Michonse pen jong ahop. Athumop them kidan dan Pathen. Jesu Christa thumop them kidang tah. Chijeh a chu Pathen pa chu Pathen a inei u ahi ahile. Pathen chu ipa ahi ahile. Pate chun Pathen a kona pa hi dan ikijil diu ngai ahi ti iga seidoh hi ahi. Tin Laban a chu ipi ham atile, nangin nakhutsoh natoh ga naneh ding, nang dia pa nom nasah ding ti chu. Mi tamtah akhutsoh atoh ga ne talou, sum muna phalouva, ahilouva, ahile sum kolveina phalouva, government in najada mama jing pole le apang nalai. Mi chate tamtah thina a sum kolvei. Mi tamtah um e chu. Ahinla Pakai ging mi kiti vang chu o. Lungmong tah a khutsoh atoh ga kineh ding. Aumna in a chu lungmong tah a um ding. Aneh le achah jong lungmong tah a kineh ding. Kichatna umlou pi chu. Nervous anei lou pi chu. Ni, in hoi tah tah kisa ho kakipapi e, Pathen kathangvah e. Kei jong kum 30 val lam pension hel a, Pathen lenggam na katoh ahin kaloinu toh. Kachate lekha kasimsah lhon ahile in hoi in pha jong akilamdoh jou pon. In mun vang chun ana in kakilamdoh uvin. Kahung doh lhon phat in ningkum kum masa lam chun in kasah uva ahile, eipahcha loi jong atam in, eipahcha lou loi jong chu aum in. Insung mi hina a chu, ahin sei din na in in lui khat kanei chu, repair kabol lhon in, amai lam extend kabol uvin ka in hin mu khon nahet diu ahi. Half wall. Ahile chatin, eilungnatpi jeh vang sei jong hitin, nangni jong hi pension hel a natong, nani uva natong lhon a, building tung lhon le chun ipi jong kilom mo ding ham atiuvin, chadon pum chun ahoulim uvin. Ahile ken jong, lamdih louva building katun a, kipah lou tah a kaman sanga lai ahi. Kakhut tah a kachate toh kasah a. Khatvei jong chu kei noi lama kapan a, chung lama kachaten ipi ham, tin akhet gon uva, ipi ham a, thingvina ho na machine khu na ipi ta, griller. He kati, chung lama hung lha chu kavangphat dan lai tah hi. Apin khun akha lou. Anung lam khun eita khahpi. Apin chun eichun kha le chu kathi jeng mai thei. Kasei nom chu ipi ham iti ahile, nakhutsoh natoh ga naneh ding, nang dia jong pha anom nasah ding ti kasei nom dia kahin sei chu. Eimani thacholna tah a, ikhutsoh tah a, ahilouleh thagimna tah a, lamdih tah a ikilamdoh a, in chen lou chen isem a, ahilouleh naitoh chu anom anom jeng, kipa aum a um jeng hi ahi ti chu kasei nom dia kasei hi ahi. Abana kasei nom chu ipi ham ti ahile, na insunga najinu jong lengpi gui ga phatah bang ding. Pate nikho iman u hijongle, nute dinga kasei nom chu, ibola nute hi lengpi gui toh kitekah ham? Lengpi gui khu nemchehna hi ahi, nunnemna hinkho hi ahi. Abana lengpi gui khu iche tan tama aga lou khu imal ngim chana apeng tama hi ahi. Numei ho nakimal ngim chan uva naga nadiu. Na. Phunsetna namal lha uva ahile kamthemna hung lengdoh. Hansetna na mal lha uva ahile, mi tilkhouna hung pengdoh di chu. Lengpi gui khu kidang tah a chu, aga lou chu, aman amal ngim ji ati chu, pruning ati chu. Na, bahche tabang khoi a aga lou chu, iche a ahile, apeng hung um ve ta. Apeng ti chu, amit khat na kona nga cheng hung mit doh chu. Chea khu aga atam atam hi chu. Na ga lou nau khat chu na mal lha u le, na ga thei nau tamtah hung pengdoh ding ahi. Lengpi gui ga phatah bang ding ahi, ti hi ahi. I lhasapna i kimal ngim chan a, Pathen in i lhinna ding eihin belap pi ahi ti jong hi, nute i phatchompi diuva ka ga sei hi ahi. Tin le abana ka sei nom chu ipi ham tile, na bukong na dokhang kimvel na chate olive thing bahlha bang diu ahi ti chu. Tulai a bukong dokhang kimvel a umkhom thei talou chate tamtah um ahitai. Ahile, jan khang jan vai a hung loi. Thachol lou ma um jeng chu. Ka kichat pen tah. I chate, i te nunga i voina, i nop tah um diu pa chu hoila mama, nu hoila mama ti jong hephalou hel khom a um diu hi. Ka kichat pen ahi ai. Tuchan in Pathen ka thangvah in, ka chate jal in jong Pathen ka thangvah in, ama vang lhetna tamtah la leng ahi jiuvin, kei jong ka dip adap jin, ka kicha jin, avel vel in, insung maicham ka sei jin, jan nilhah tah jong chun, ka pa thi nungin jong ka pa phatchom dan ka kijil doh nalai e. Lesson I learn from my father kati e, ipi lesson na kijil uvam? Na pa a kona kihil ding na got lou uva ahile. Ken jong katin thum ka seiyin, ka pa hi mi kitah ahi. Ka pa hi mi khoto them ahi. Ka pa hi mi sumsel lou ahi tin jan lhah in ka seiyin ahi. Ahile na pa a kona nangin ipi na kijil em? Mi tamtah pate, midang in akijil, achate na kijil lou hi ahi. Thusei them tamtah midang in aphatchompi, achate na phatchompi lou hi ahi. Ka kichat pen khat chu hi ahi. Tuni chun ka chapa alen pan, anun asei pen, "Boi, na pa thusei ding ahin, kei ka gollhang a kona istri hi tang behseh lou kahin, ka ji ka nei le bon ka loinu in istri tah ding hin gelkhoh pi. Rough tah a kipu mi kahin, thinglhang mi na. Ahile, istri tah pe tang atin ala doh a ga tah le, ka lungthim a chun phatthei boh chang in tin phatthei ka boh." Ahile khatvei chu kei le ningkum lam chu hitan ka chapa, "He pa, Guwahati a ka che ding ahin, mi ka in a kholai leng khat aumin, interview a ka che ding ahin," atin, ka houlim khoh lai tah chu, "He pa, phat na nei thei di?" tin, "Henge," ani na pa ahin, ahungin, "Nei taopi di?" tin, "Henge," ahung dilsen taona ka man le ka koma pa upa pu chun ache doh phat na chun ka mu masa pen ahi eimi lah a. Adang dang jong mu ding nei nan ati, jong le nei pachat jin ka kipah. Pathen in ka chate ahung phatthei boh in, ka chate achamkim e kati ahipoi. Ka sopite ho, insunga i chate chu nu le pa anga dilsu a um thei jing lai chan a chu nu le pa kidam ahi. Nu le pa kipah ahi, chate jong Pathen ngai uvin lang. Chule abana ka sei nom chu hi ahile, chate ho hin olive thingbah lha banga i nu le i pa koma hi thingbah lha banga hojam dide a um a, nu le pa mat pha dinga, nu le pa ho pha dinga um ding hi tina hi ahi. Hia chu tunia hi achaina pena ka sei nom chu, Pathen lungdei lam insung chu itobang ham? Pathen lungdei lam insung chu insung kivaipohna dinga Pathen thupeh nit ho ahi nai. Thil thum kahin sei ding ahi, Pathen lungdei lam insung hina dinga Pathen Jesu Christa amatah in athupeh chu ipi ham? Amasapen a insunga mipa chu aluchang pen hiding, Pathen thuneina noiya um ding ahi. Repeat bol in kate. Insunga mipa pen chu insunga mipa ahin, acham achama vai ahom ding tina ahipon. Pathen thuneina noiya um ding hi ahi. Pathen thuneina noiya aum chana aman insung vaipoh ji ahet ding hi ahi. Insunga mipa ahina chu ipi ham? Ga kithuneisah a, ahilou ahile, ga lungchang phatna, ga lunghanna, ga lungchom ding tina ahipoi. Lungsetna a luchang hiding, ngailutna a luchang hiding, khotona a luchang hiding, lungnengna a luchang hiding, mipa tamtah hi lungnengna a luchang ichang jou pouvin ahi. Iji ichate alunghan masanga ei akilunghang man ji tan ahi. Adihtah iji ichate alungdon chai hel teng u jongle eima chun olmo lou tah a um thei ngai. Ahilouleh iji chate mi koi ham khat chunga alunghan uva vo ding den ding agot jeng teng jong chule. Loi khat pa loi chun, "Bol tau, bol tau. Kei jong eina musit hi chu," ti hi. Na. Hiti chu hitalou vang. "Hei boy," ti a chu gel ding hilou pi chu. Mi chate kina jongle ibola nang na mi toh na kina ding o. Pa chu lungning pen, thulai hol pen hi ding. Loi khat chu ahile minu mipa ten achate akan khom theilou nau jong side a la jiji ahi. Mi upa, mi naopa te kitoh theilouna jong hi, mi naopa te, mi upa te themmo jong chu hinante. Minu mipa loi khat in alailunga play bol lou jou ding ahi, ahi. Ka loipa khat in ka jinei masangin, ji nanei teng le naloinu le nanu hung kina tale hoilang joh ana pang dem. Khatcha ka panhu lou ding ahi. Kei joh ei panhu diu ahi. Aji lama pan thei behseh u chu pasal hilou ahi. Ji nei ta a anu panpi thei bep chun noi achep nalai ahi. Ji anei mana anu muda thei behseh u chu angol a. Inu ihil kom bei ding ham pasal e. Iji ihil kom bei ding ham. Alailunga pan ding ahi. Mipa te ho tuna ka tilkhou nom nau chu ipi ham itile, pa hi jou angai in ahi. Ti hi ihet u diuvin ka seinom in ahi. Lungnengna lama mipa hi jou angai in, ngailutna lama thachol louva ngailut jou angai in, hetthemna lama ihetthem jou angai in, kitahna lama ihetthem jou angai in ahi. Chate ho koma hin ka ga sei chu, kei umchan tho tang u kiti ngam na dem. Kei neh neh in he tang u akiti ngam na dem. Ka don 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 tang u akiti ngam na dem. Ka lungput bang pu un akiti ngam na dem. Ati ngam lou di tamtah um ahi. Hijeh a chu tunia hi, mipa te hin Pathen thuneina noiya i um diu ahin, tengle pa hina hi ipohdoh jou diu ahi ti hi sei u hi ahi. Tengle abana, minu kiti chu ajipa thuneina noiya um ding hi ahi. Assamese hon jipa ati nau ho kadei mong mong in swami ati ding ahi. Pati ti lou pi chu. Commonly akimang jongle na. Adih tah chu Pathen thusei iti teng tile swami. Tumar swami kiti chu. Ahilouleh apunar swami. Nangma swami kiti chu Pathen khu swami tia tucheng jong aman chu. Pakai tina hi chu. Chijeh a chu numei ho chun a inneipu chu Pakai lima amu thei u angai hi ahi. Pasal dinga thohda umtah hi numei hi eisanga ahung kichihsah jo ahile pastor in jong kithoh thei lou. Nangho chu chu um chu. Ping ati jeng chu. Ibol ding khel khel jong chu bol tang ati le kingai jeng chu. Kei vang chu katou jeng. Dih le jong le. Kaloinu chu apha moi kati na hilou chu. Atekahna kasei hi na. Hiche jeh a chu numei kiti chun ajipa sanga chingjo dan a ahung um kha ham, ahung houlim kha ham, ahilouva ahile swami hina chu ahin chu kha ham, tin chule athoh nom lou hel khat hi ahi. Ajipan bon athoh nom lou le Pathen in hoiya athoh thei ding ham. Ajeh chu Pathen in ama chu insung pu dinga apo chu. Pathen in deputation ape chu. Pathen in apansah chu. Pathen najabol uva ahile na inneipu teu chu najabol diu ahi. Chaten apa ajabol nau anun ajabolna a kon hi ahi ti hi kasei nom in ahi. Chea chu tunia hi numei kiti chun nunnemna hi avona akivon angai ahi. Itobang in them hen lang, itobang in ching jongle nunnemna chu akivon louva ahile insung phattheiboh chang lou ding. Pa jabol theina chaten nu a kona kijot, anun iti treatment ape ham apa chu achaten anu ahinkhoa amu masah pen. Hijeh a chu na inneipu cheng u thunoiya nung un ati hi ikilah diu ahi. Tengle abana chu chate nu le pa thunoiya um ding ahi ti hi. Chate dinga Pathen thupeh khoh pen tah chu nu le pa jabol a thu ngai hi ahi. Nu le pa thu ingai ding, ijabol ding, atuitui nehsah ding. Ahilouva ahile nu le pa i hou dan them ding, nu le pa i jen dan them angai hi. Ahi jinglam teng le chate dinga jong hatah a nu le pa jabol ding dan i sei u ahin. Tunia hi a blueprint kahin sei hi ahi. A blueprint chu ipi ham, insung blueprint chu ipi ham, insung vaihomna a blueprint chu pa kiti chu Pathen in athalhenga insung vaipo dinga apansah ahin, mipa chun Pathen thupeh anit angai e ti blueprint khatna ahin, akhompi khat ahin. Anina a chu numei chun Pathen in athupeh ipi ham, a inneipu thunoiya nung ding ahi, a inneipu thupeh anit ding ahi ti ahin. Chate chun, insunga chate chun anu le apa thupeh anit ding ahi ti hi ahi. Hia chu tunia hi insung Pathen phattheiboh chang hen iti uva ahile, Pathen blueprint dungjuiya insung i sem u angai in ahi. Pathen thupeh dungjuiya insung i sem u angai in ahi. Tuni lha phatna Pathen phattheiboh insung hina dinga ipi ham i bol diu chu, insung hi Pathen lungdei a kipoh angai e. Insung Pathen lungdei a kipoh dinga Pathen in agu eigonpeh u chu ipi ham, a blueprint eigonpeh u chu ipi ham. Insunga mipa chu Pathen thuneina noiya um ding. Insunga mipa chu insunga luchang pen vaipohna nei ding. Minu chun inneipu thunoiya nung ding. Ipi thu hijongle, chate chu anu le apa thuneina noiya nung ding ahi ti thu in sei u ahin. Pathen in phatthei eiboh peh u hen lang, ken jong Pathen vahchoina la khat hin sang katin. Chomcha ahin kei la sah ding hi. Assam a cheng hiuvin, Assamese la khat, chomcha khat hin sa ing katin. Poritan, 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 Jesu te pai. Ene nam kotu nai poritan, pa boloi, poritan, Jesu te pai. Poritan, Jesu te pai. Pathen in athu asei u le, avahchoina la isah u hi, abon uva din phatthei boh peh tauhen.